Dwi dal yn blwyddyn 9, so dwi heb actually wneud fy fel tygau eto. Ond ymarfer, dwi'n mewn Welsh Performance Centre lawr yn y dde gyda Jayne, a dyna 2 waith y wythnos. So dwi'n gofod teithio 2 awr i fel cyrraedd yna 2 awr yn ôl, a mae'n galed iawn efo fel ysgol a fel teithio, ond dyna be mae'n cymryd i fod yn fel chwaraewr. Yn ymarfer wythnos diwethaf, nath Jayne fel dod ato fi a dweud, dwi eisiau chi dod fel ar camp fel rhai uwch, a o'n i fel mor hapus. Ni methu fel cael fy geiriau allan. Wel, mae'n profiad da wrth gwrs gan fod fi fel ieuangaf o'r tîm. Yn ymarfer roedd bach yn fel nerfus, ond fel pan ydych chi fel actually yn chwarae, dyw ddim mor ddrwg. A fel blwyddyn diwethaf, o'n i'n fel edrych i fyny at y ferched. A a roedd yn fel profiad da i fel bod drws nesaf iddyn nhw. Gobeithio dwi'n mynd i fel chwarae'n broffesiynol i tîm fel dda fel yn y gêm. T'mod, mae Jess Fishlock yn un dda gan fod fel mae hi'n chwarae fel yn yr Amerig a fel mewn y tîmau fel top, dyna ble ydych chi eisiau fod. A fel mae dal yn Cymraeg a mae dal yn chwarae fel i Cymru. Mae'n fel dwi eisiau gweld dyna be dwi eisiau wneud fel y chwarae fel hi. Dwi'n edrych ymlaen at y gêm fel i gweld mam o dad yn y fel crowd, achos byswn i ddim yn gallu fod yma hebddyn nhw efo'r teithio i gyd. A dwi eisiau just profiad da i gweld be mae fel. A fel gobeithio wneud gewn ni fel sgôr da yn y 2 gêm.